Yaun, insya Allah, lumatun kitaniyu pa pangadjian sumunu', pagtawagun laung niya Al-Ankihatul Fasidah. Hati niya, in pagiyanun duun ha ini amu in pagtiyaun laung niya, mabista siya hiyaram sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In maana sin amu in fasida ini, bang ibarat pagkaun, amu na in kakaun balus. Bang hibutang ta ha dugaing biya' manga kabtangan, laung niya amu in hinang pasaw. Di' taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukun hadja di' taymaun, dusa dakula' pa Tuhan natu' Rabbul Alamin, karna' wala' nakaamu ha aturan sara' in pagtiyaun. Duun ha ini, biyayta' katu', piyanglangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung niya, من الأنكحة الفاسدة التي نهى عنها النبي صلى الله عليه وسلم ما يلي. Dayn ha manga pagtiyaun, amu in wala' siya kimugdan ha aturan, hati niya pasaw siya, sarta' piyanglangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amuna in manga sumunu' ini. Kaisa niya pagtawagun laung niya nikahul mut'ah. Amuna in pagtiyaun laung ta ngiyanan mut'ah. Hati sin mut'ah ini, bang ta sinugun in maana sin mut'ah, amuna in pagtiyaun panginam-kinam. Amuna in pagtiyaun laung ta, biya' manga pila adlaw sadja yaun, mag ini laung ta maghinang biya' manga parjanjian. In usug iban sin babai, magtiyaun manga 3 adlaw hadja, atawa manga hangkapitu hadja, atawa manga hangkabulan, 2 bulan, atawa manga pila ini bulan bihan, atawa pila tahun, na pag'ubus yadtu in sila magbutas. Na in ini, wala' ini laung ta ini nakasud ha aturan sara' diyara sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Misan pa in kaawnan niya, in yan laung ta bat hilabay in pagkawin kaniya biya' sin pagkawin ha aturan sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha tatkala in yan asal ini tiyututat laung ta in lugay-lugay ra sin pagtiyaun, na in yan katan bukun ha aturan sara' sin agama Islam. In ini katan-katan wala' jiyari sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala maawn ha antara sin manga Muslim in pakaradjaan bihaini in aturan pagtiyaun. Na in manga ini, laung ta, nahihinang sin manga kaibanan, nagdaraawa Muslim da isab kunu' sila, sa' sumagawa', ha bihaini in butang niya, na in yadtu, wala' yadtu kiyapanghindu' sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gam mayan piyanglangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amu yan manga kataw-taymanghuran. Hati niya, in manga pakaradjaan ini, di' mapatut singuran sin manga Muslim, amuin nangangaku in sila nagtutuhan pa Tuhan Rabbul Alamin, damikkiyan amuin nagnanaik saksi' in Rasul sallallahu alayhi wasallam daak sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. Hikaruwa niya, dayng ha manga piyanglangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam karna' wala' nakabatu ha aturan sara' pagtiyaun, amuin piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya, lamud na in manga ummat niya, pagtawagun siya nikah ash-shighar. In pag-iyanun nikah ash-shighar, amuna in pagtiyaun laung ta biya' lupa dagbus magsunad. Amuin mag-isun in duwa usug, laung ta, laung sin hambuuk usug yaun, laung niya, "Paasawahan na kāku' in taymanghud mu, asawahun ku isab bihan, asawahun mu isab in taymanghud ku," bihadtu. Hati niya magsunad sadja sila. Na in yadtu di' manjari ha aturan sara' sin agama Islam, in ini kiyabutang ini sabab di' ini hikabutang ha bihaini in kahalan niya, hipahati katu'taniyu bang bukun awn jimatu ha jaman nakauna yadtu. Sibu' da in kaawnan nakauna dayn ha ini waktu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, atawa ha jaman niya awn jimatu bihadtu, na ini in katantan hangkan na biyayta' katu'taniyu, in ini di' manjari, amin laung ta imiyan in hambuuk, laung niya, ini asawahun ku na in anak mu, hipaasawa ku isab in anak ku kaymu. Ha bihadtu na awn waktu laung niya in yaun wayruun misan sadak. Hati sin wayruun sadak, wayruun ungsud. Sabab na hati ku in matali' nila, na pagka mag-ungsud da in hambuuk, pa hambuuk bihan, na hati niya magtabla na hadja sila, wayruun na pag-ungsud. Na sibu' da yadtu awn ungsud iban sin way ungsud, di' yadtu taymaun sin sara' sin agama Islam, sabab in yadtu amuin pagtayma' laung ta bukun ha aturan sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan manga palanggungan sin kami ha agama Islam, amuin ha bihadtu in kahalan niya. Damikkiyan da isab. Amuna in pag-asawa laung ta, pag-iyanun nikah al-muhallil. Pagtiyaun amuin paghalal sin hiyaram sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Unu in pag-iyanun duun ha ini, nikahul muhallil, hati niya, biya' laung niya sin amuin babai, kiyatallakan sin bana niya, duun ha yan nakaruwa, pag-ubus, paghikatu yadtu, na di' na siya manjari laung ta magbalik iban sin bana niya, sabab in yaun katan, biyayta' katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin Qur'an, الطلاق مرتان. In pagtalak, makaruwa ra in katubtuban niya. Hati niya, bang abutan na hikatu, na in pakaradjaan yadtu, di' na manjari in sila maghambuuk, di' na jarihun sin sara', bang sila maghambuuk in yadtu haram na kanila in magsuuk ha waktu yan, biyayta' katu' laung niya, فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Di' na mahalal ha amuin usug iban sin babai maghambuuk pa sila karuwa-ruwa, subay na makabana in babai dugaing usug, sarta' duun ha yan na damikkiyan bang sawpama mabaya' sila magbalik, na subay da isab lumabay ha bihadtu in butang niya hika ini kabutasan sin bana hikaruwa, ha bihadtu in dān niya damikkiyan, amuin ampa sila manjari laung ta matiyaun magbalik. Na in manga ini mayta' tiyawag siya nikahul muhallil, sabab in magyatu mag-isun in usug, hisiyu-siyu na in usug biya' manga isunun sin bana, laung niya ha supaya sadja biya' mahalal kami magtiyaun, na asawahun mu laung niya in asawa ku yaun, sa' sumagawa' ayaw mu hadja siya suuka. Bihadtu. Hati niya hilabay hadja amuin pagtiyaun yaun. Ha supaya sadja kangānan in sila nakapagtiyaun, sa' sumagawa' awn parjanjian sin usug amuin laung ta namutasi ha asawa niya, iban sin usug amuin umasawa ha amuin asawa niya yadtu. Na pag-ubus laung niya, ini butasan mu na isab pag-ubus. Ha supaya kami makapagbalik. Na bihadtu. Na ini ini, manga kataw-taymanghuran, di' natu' manjari laung ta dupangun in ginhawa-baran natu' akkalan. Sabab ini ini pangakkal sin manusiya' ha ginhawa-baran niya, karna' bang niya hinang biya' siya sin himinang sin haram, amuin samata-mata, in yaun katan biya' bayta' katu' in aturan sara', sin in usug iban sin babai magtiyaun, makaruwa ra in bistahan sin pagtalak pagiyanun, atawa pagtalak. Na ampa in talak, di' siya magkapasaw, duun ha yan, hati niya, in yan katan mag-itung na sadja kaw makapila. Bang kaw makaitung na makaruwa, amuna in katubtuban niya, sarta' puas sin duwa yadtu maghambuuk sila magbalik, duun ha yaun bang maawn na in pagbutas nila, di' na yadtu manjari sila makapaghambuuk. Ha sabab yan, na in yadtu subay yadtu in babai makabana na dugaing, sarta' bang sawpama mapuas in pagtiyaun sin sila amuin bana na hikaruwa sin babai, ampa maawn in pagbutas nila ha waktu sin kabuhi' nila, ampa laung ta mabaya' pa in bana niya nakauna iban damikkiyan iban sin babai yaun, mabaya' sila maghambuuk, adakala pasalan sin manga kaanakan nila, na in yadtu ampa manjari kanila magbalik. Na sumagawa' ha bihadtu laung ta, amuin labay dayn ha amuin pag ini, kung pagtawag ini, biya' lupa dagbus nag-isun-isun, bihan, biya' sapantun, amuin labay dayn ha amuin pangakkal pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sin yaun matarrang in sara', na in ini di' siya manjari, sabab biyayta' duun ha ini samata-mata ha lawm sin Qur'an, Suratul Baqarah ayat 203, فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Na way na tuud dapat, buli iban dapat laung ta, amuin di' mahalal pa kaniya in asawa niya bang niya kiyabutasan na nakaruwa, subay na makabana dugaing in asawa niya dugaing usug, ampa yadtu manjari sila makapagbalik. Amu yadtu manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Damikkiyan duun han, in hikaupat dayn ha manga piyanglangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam pagtiyaun, nikahul muhrim. Amuin pagtiyaun sin tau amuin ha lawm ihram. Hati niya pag-iyanun duun ha lawm ihram, sibu' dayn kaawnan pag-ihram, paghajji, iban sin pag-umrah. Sabab in yan, in pag-iyanun ihram, amuin sumud pa lawm ibadat paghajji ka atawa pag-umrah. Amu in pag-iyanun laung niya ihram. Bukun in pag-iyanun ihram duun han, amuin badju' ipagsulug. In yan laung ta, tamungun in yan, bang kita muna-muna na sumud pa lawm ibadat, na subay kita magtamung na amuna sin aturan pagtamung, amuin tiyugila' sin sara' duun ha ngan in kita maghajji ka atawa mag-umrah. Na bihadtu laung ta in ini aturan, na ha sabab yan, sakainu in sila yaun pa ha lawm sin ihram, hati niya bang kita imiyan ha lawm pa sin ihram, bukun in maana niya nagsusulug pa sin badju' tamungun ihram, sa' sumagawa' yaun pa sila ha lawman sin amuin pag-ibadat ha lawm sin paghajji, labi-labi na wala' pa natatangbus in katan hihinangun duun, biya' sapantun laung ta walung kasubangan yaun, amuin ini manuytuyan na sila harap madtu pa Arafah, ha jaman natu' bihaun, amuin in kamatauran laung ta di' na lumabay ha Mina, sa' sumagawa' madtu na manuytuyan pa Arafah, pag-ubus yaun, sin walu kasubangan, pag-abut sin siyam kasubangan duun, amuna in mag-ukup duun ha Arafah, sin adlaw yadtu, pag mahapun yaun, ampa sila lumudlud dayn ha Arafah, harap pa Muzdalifah, kumawa' duun sin batu hipagluntal didtu ha Jamarat, amuna in tu laung ta pagtitiluan sin batu, amuin Jamratul Kubra, Wusta iban sin Sugra. Amuin laung ta dakula' titiluun yadtu, iban sin amuin ha gitungan niya, iban sin manahut, na duun kumawa' batu ha ini Muzdalifah. Adapun ha aturan tuud sara', bang awn dapat subay sila makahanti' duun ha ini Muzdalifah. Sa' sumagawa' ha bihaun jaman, Laung ta pasal sin taud na sin manusiya', di' na biya' manga dulan in tau humanti' duun, sabab na manahut in lugal, di' maubus bang biya' manga milyun na in manusiya' bihan duun ha ini Muzdalifah. Na, in yadtu, awn magpakahinang bihadtu ha manga tau, amuin wayruun da manga magpanaw hadja sila, na yadtu mahinang yadtu in bihadtu, makaurul ha amuin limpa' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sabab in siya himanti' duun ha Muzdalifah. Na amu yadtu. Na saka inu laung ta awn pahihinangun duun ha amuin pakaradjaan sin pag-amal ha tungud paghajji, iban sin pag-umrah, na di' manjari sibu' da in usug mag-asawa atawa babai magbana, ha waktu yaun subay na mapuas in hihinangun katan ha pag-ibadat, paghajji, iban sin pag-umrah. Na bang sawpama awn jimatu ha bihadtu in kahalan niya, na in pagtiyaun nila tu pasaw, di' taymaun sarta' in yaun hiyaram sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in pagtiyaun ha bihadtu in kahalan niya. Damikkiyan in hikalima.